Aufmerksamkeit, endlich und die Bedankt wurde von 60 zu bestätigen, meine Damen und Herren. Bedankt wurde von 60 zu bestätigen, meine Damen und Herren. fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal.